Nothing epitomizes the urban glitz and glam of Tokyo quite like Shibuya Crossing. Concrete towers emblazoned with colorful advertisements provide visual intrigue everywhere you look. And the atmosphere, both bustling and orderly, perfectly reflects the values of the metropolis. This is Tokyo, right? Well, not quite. In reality, Tokyo is more than just its skyscrapers and features a wealth of natural beauty and traditional charm. Here, shadows of the past mingle with modern conveniences, and nature blooms alongside state-of-the-art structures. Does sustainability also have a place in this unique city? Let's find out. Sustainability is a concept that refers to environmental, social, and economic practices that maintain present-day needs without compromising the needs of future generations. Surprisingly, Tokyo has not been known for its sustainable tourism, a preconceived notion that persists to this day despite the country's long-rooted history in sustainability. Even now, the city is implementing numerous practices to further grow into a vibrant, environmentally balanced, and inclusive community. Journey with us through Tokyo's past and present and discover the sustainable side of this iconic city. Hi everyone! By this point, I'm sure we have all heard about sustainability. We might have switched to carrying refillable bottles, saying no to plastic bags, or even implementing sustainable practices in our daily lives. But what changes are being made when it comes to large-scale organizations or governments? Today we are in Shibuya, one of the busiest areas of Tokyo, to find out what people think about Tokyo's sustainability. All around me, I see sky-high buildings, thousands of cars, and people rushing on the street, and only a few trees. But is this the actual Tokyo, or is there a greener side to life in the big city? Let's find out. So, what do the people of Tokyo have to say about sustainability? SDGs は何なのかわかりますか？リサイクルとか、あとはなんか 3R リデュースとか。サステナビリティっていうのはなんとなく環境のためにするっていうのはまあ大体、なんとなくわかるんですけど、未来のために良くするみたいなそういうのはなんとなくは知ってます。Do you do any sustainable practice in your daily life? ゴミの分別とか、あとなんかペットボトル洗って処分したりとか。私の場合はもういつもエコバッグを。The standards that we have living here are a bit more sustainable than where I originally come from. Trying to make my own food more instead of like using things that have like a plastic box. コンビニでフォークとかスプーンをいただくときに結構ですっていうようにしてます。僕コーヒーすごい飲むんですけど、紙のコップだったりして飲むようになってきたんで変わってきてるなという実感はあります。Have you heard about anything like sustainability wise, like what is up in Tokyo? No. Yes and no. Because like to me, sustainability is a lot of people think the environment. But I think sustainability goes even beyond that. It goes about, the upkeep of your city and the welfare of your citizens. So I know I've heard of like several smaller initiatives going on that involve sustainability in Tokyo. 電車とかも走ってて、なんかラッピングされてる SDGs そうありますね。それを見たりして、結構見ること多いかもしれないです。はい、SDGs はなんかバッジをつけてる人が結構多くて、最近あと CM とかでも流れたりしてきてよく聞いています。So what comes to your mind when you think about Japan and sustainability? The first thing when I think about Japan sustainability, I think the best thing in Japan here right now is the transportation. It works so good, and I think this is one of the best cities in the world where you can move without car. I think
this is a really good city to live. Having, healthcare and a national pension plan and things like that. To me, that's a form of sustainability that helps the welfare of the citizens. Do you think there used to be any sustainable practices from the beginnings of time? 江戸時代とかすごいリサイクルとかしてて、なんか古紙の回収とか、なんかそういうリユーズのなんかものをなんかいろいろやってたみたい。例えばその夏に暑かったらエアコンがない時代だったらその打ち水をしてちょっと涼しくするとか。例えば洋服一つとっても、着物っていうのは形が今までずっと一緒であれは着物は一度着てからまたほぐして、でまた形を整えることで何世代にもわたって着られますし、すごくその時点でサステナビリティな文化を持ってると思いますけど。So let's rewind time and go back to the origins of Tokyo's sustainability. Welcome to Taito City. The special ward located in Tokyo is renowned for its shitamachi, or old town vibes, and it is imbued with stories of the past. Taito is an excellent spot to learn about the city's history, as it has remained relatively unchanged since the Edo period. And one of the best and most iconic reminders of the city's past are bathhouses, or sento in Japanese. That's what we're here to do, so let's go inside and explore. These facilities were popularized during the Edo period when using resources efficiently was essential to a sustainable society. In addition to sharing bathwater, sento owners would also burn discarded scrap wood to heat water. Even today, sento still integrate these sustainable philosophies into their modern-day practices. For instance, in order to conserve energy, many sento use the heat from dirty water to help boil new water. Aside from its eco-friendly implications, sento culture is also an important part of Japan's heritage. Now let's talk to Koichi Kitajima, the chairman of the Sento Association, to learn more about the heart of these bathhouses. こんにちは。こんにちは。よろしくお願いします。よろしくお願いします。すごくいい場所だと私は考えております。外国の方には多分そういうのはないでしょうけども、どんな人も全て脱いで裸になって入浴するっていうところですね。海外に行くところによると、水着を着て入るところがありますけども、日本の場合には全く何もつけないで入ると。で相手の体をじろじろ見ることもなく、お互いにコミュニケーションを取りながら入るっていうところは日本独自だと私は考えております。銭湯独自がですね、昔からあるものであるんです。台東区はいろんなところでは、観光の一環ですが、重要な文化財としてお寺ですとかそういうものを重要にしています。で外国の方にもそういうものを進めていますし、で銭湯だけに限るとですね、やはり下町ということがありまして、台東区は下町文化が根強く残っているところであります。下町というのは隣近所が仲良くやっていく、で共助ですね、お互い助け合うというところがやっています。でお客様ももともと地元の人が中心ですので、お互いが助け合うところでは重要なコミュニケーションの場にもなっておりますので、大変いいと思います。やはり台東区は下町文化を重要しています。人と人のつながりですね。台東区のその銭湯は人と人のつながりが非常に強いところでございます。だからといって他者を排除することは決していたしません。誰でも来ていただいて楽しくコミュニケーションを取れる場所になっております。そのためには台東区としての人が皆さんに銭湯を進めているというところでもあります。ぜひ来ていただきたいと思います。うちの弁天湯だけではなく、台東区にはさまざまな変わった銭湯があります。サウナを中心としてやっている銭湯ですとか、水風呂もありますよという歌っている銭湯、あとですね、温泉の成分を取って地下水から取っているんですが、それを売りにしている銭湯もありますし、大変ユニークですので、ぜひ台東区にいらしたらうちだけではなく他のところも回っていただいて楽しんでいただきたいと思っています。そうですね、まず入り口に来た時に片言でもいいので一言「こんにちは」とか「お願いします」ってことを言っていただければ、店主ですとか他の方々にも優しそうな外国の方が来たんだなってことで受け入れやすいと思います。
でなかなか分かりづらいでしょうけども、中に入った時にも「すいませんちょっと」っていうようなことで会話をしていただければ、今は最近英語を話せる方がだいぶ増えてますので、その方々が優しく教えてくれます。やはりコミュニケーションを取る場所っていうところでは銭湯は非常に大切ですので、どんどん話しかけていただければと思います。Okay, as we learned today, sento are more than just places to take a bath. They are communal spots where people can gather and unwind and build bonds with fellow bathers. And thanks to Taito City's focus on cultural sustainability, people, residents, and also tourists can still experience this rich culture today. ありがとうございました。ありがとうございました。お気をつけてどうぞお帰りください。Okay, next, let's head towards the western part of Tokyo to learn about traditional indigo dyeing. As we have seen with Tokyo's bathhouses, when we talk about sustainability, we cannot forget about cultural sustainability. This includes the continued practice of techniques that represent years of heritage and maintain cultural beliefs. Actually, Tokyo, despite the modern age, is still home to numerous stores and workshops that sell and promote traditional crafts. Hello everyone, and welcome to Ome, a city located in the mountains of western Tokyo. As you can see, I am surrounded by all these beautiful, deep blue colored garments. The distinct blue color comes from a process called aizome, which is the traditional Japanese art of dyeing textiles with natural indigo. The products, which are known as Japan Blue, aren't just pretty. They are also environmentally friendly because only natural materials are used in the dyeing process. Ome is a great place to learn more about aizome because this city, blessed with plenty of good water, was once one of the greatest textile manufacturers during the Edo period, a time when indigo dyeing became extremely popular in Japan. Let's go check it out. This place, Kosoen, is an indigo dyeing studio that still practices natural indigo dyeing to this day. They also offer dyeing workshops for tourists. Let's talk with indigo maker Hiroshi Murata to learn more about their preservation efforts of the Japan Blue, which has been passed down for centuries. 藍染め自体がやっぱり古くから伝わってきているもので、その原料としてもやはり自然から取れるものだけで完結できるような染め方っていうのは世界でも類を見ない染色技法になってるんですね。なのでそういったところで、自然からもらってそれを自然に返していくっていうところでのつながりは感じられるのかなっていうふうには思ってます。はい。そうですね。藍染めの伝統文化自体はやはり江戸時代、江戸の町がジャパンブルーっていうふうに評されたように、藍染めっていうものが日本人の一番根幹に近い部分になってくるのかなっていうふうに思っていて、やはり日本人の人でも藍染めが嫌いな人ってあんまりというかほぼいないんですよね。なのでそういった意味でも日本人の文化っていうものを継承していくっていうのは大事なことなのかなとは思っています。藍染めのワークショップでは、コロナ禍になる前までは海外の方が約 60% ぐらいだったんですけれども、その中でもやっぱりヨーロッパとかアメリカの方々が結構メインではありました。そこからコロナになって日本人の人たちにもやっぱり内側を見るようになってきたのか、増えてきて今だと9割ぐらいは日本人の人で 10% ぐらいはやっぱりそれでも海外の方はいらっしゃっていただけるようになっていて、そういうふうな状況ですね。特に日本人についてなんですけれども、それまでがやっぱり日本人って自分の国の文化っていうものをあまり認識していなかったりするんですね。なので藍染めっていうものを海外の人は逆にふんわりナチュラルなものとかそういったところで興味を持って聞いてもらってたりはするんですけど、逆に日本人って藍染めっておばあちゃんのものとかもう昔のものみたいなイメージが強かったりはするので、なのでそういったところの印象をちょっとでも変えて認識してもらえると嬉しいなっていうふうには思っています。
そうですね。できるだけそういう意味で一般の自分たちの生活の中でどうやったら使えるかなっていうところを意識して商品開発はしているので、なので逆に藍染めで染められないものって科学的に作られているものだけなんですよ。なので自然のものは全部染められるように、皆さんにどうやったら使ってもらえるのかを考えながら作っています。そうですね。サスティナブルっていう、それこそ SDGs とかっていうものに関しても17個のゴールが設定されているじゃないですか。その中でどのゴールに当てはまるのかっていうと、どちらかというと、自分の国を知ろうとか、そういったところのゴールも一つ設定されてたりとか、あとは使う責任と作る責任っていうところがあって、そこの使う責任作る責任っていうところでは、作る部分に関しては 100% 天然のもので自然に帰れるようなもので、完全な循環型の、染料ではあるので、そういったところでの責任を果たせるのかなっていうふうにも思いますし、水を大量に使うとかそういったことも、ある程度の量は使うんですけど、今の化学染料とは違う部分にもなってきますし、あとは、使うっていうところに関しても、さっきも説明があったように繊維自体も強くなるんですね。なんで一つのものを一回染めて使えますよ。でまたちょっとかすれてきちゃったとかでもう一回染め直しをして蘇らせることができるんですよ。なのでそういったところでも物を長く使うとか大切にしていくっていうところの観点からは、そういうサスティナブルな生活だったりとか社会に対して貢献できるのかなとは思います。Kosoan's workshops are one example of initiatives to preserve traditional practices for future generations. In Tokyo, tourists can support the continuation of these traditional products by buying from local artisans and by participating in hands-on workshops, which results in sustainable tourism. Now let's head back to the bustling center of Tokyo and see how bees are helping in adding greenery to the city. Hello from Ginza. This renowned district, located in Tokyo's central Chuo ward, is famous for its upscale shopping, fine dining, and high-end atmosphere. However, above the classy skyscrapers and bars, you may be surprised to find a thriving bee community. In 2006, about 10 volunteers collaborated to launch the Ginza Honeybee Project and brought 30,000 bees to the rooftop of Pulp and Paper Hall. Now, the project has nearly 500 members and harvests roughly 2,000 kilograms of honey per year. With its rooftop garden, thriving bee farm, and eco-friendly products, the Ginza Honeybee Project is a wonderful example of sustainability in Tokyo. I'm here today with Atsuo Tanaka, the vice president of the project, to learn more about this intriguing operation. Konnichiwa. こんにちは。よろしくお願いします。よろしくお願いします。チェリーブロッサムと。ああ。これはリンデンです。Okay. それからこれはホーリーバジル。Oh, so pretty. Have you had holy basil? I have not. Indian Ayurveda. Very relaxed. Oh. Oh. Yeah. Yeah. Good smell. Very nice. Mm. はい。ですね、2006年に、屋上を探しする養蜂家さんがいるということで、その方と会って貸してあげるはずがなぜか自分たちで飼うことになっちゃった。それがスタートでした。ミツバチがたくさんの蜂蜜を取ることで、木々が受粉して実をつけてその実を鳥が食べるんですね。人間が植えた木々がですね、ミツバチを通してどんどんこう命がつながっていくということが見えてきました。
で、私たちはさらに、街の中に緑を増やしていこうという活動につながってきました。そうですね、今まで気がつかなかった街にある咲いてる花とか木々とか、それから鳥とか、ツバメがたくさんミツバチを食べに来ますから、さまざまな多様な生き物に対して、気を配るようになってきました。シーズンには、4月からですね、だいたい8月ぐらいミツバチを飼って、たくさんのボランティアと、この屋上で、蜂蜜を採取しています。それ以外にも、ボランティアの皆さんとビルの屋上を緑化するという活動をしています。地方のさまざまなローカルな花を植えることで、地方にまた私たちがツアーに行ったり、ミツバチを通してですね、人と人、人と自然、都市と地方、そういったものがつながるようなことが、活動として広がってきました。今世界の、農村人口、都市人口が上回ったというふうに聞いています。地球にすごく負荷をかけているということだと思うんですけれども、都市から環境をデザインしていく、各都市が、多様な生き物と共生するような、そんな社会を目指していきたいな、それを、日本だけじゃなくて世界にね、発信していけたらいいなというふうに思っています。Wow, what an amazing experience. Who would have thought we could learn so much about nature atop a skyscraper? It just goes to show that sustainable initiatives can exist in the most unexpected places. What else can Tokyo teach us about sustainability? Let's journey into the Pacific Ocean to find out. Unknown to many, the Tokyo metropolis encompasses 11 islands that extend into the Pacific Ocean. The Tokyo Islands are renowned for their picturesque beauty, close-knit communities, and island-specific cuisines, making them perfect seaside getaways. One of them is Kozushima, a roughly 18.5-kilometer island blessed with some of Japan's most mesmerizing night skies. In December 2020, the International Dark Sky Association designated Kozushima as an international dark sky place. The island has launched numerous initiatives and educational programs to combat light pollution, which not only enhance the night sky, but also protect the habitats of endangered wildlife. Kozushima also started a stargazing guide training program in which locals are trained to conduct stargazing tours. Through these tours, locals teach visitors about light pollution and introduce them to the island's cherished skies. Through its Dark Sky Place initiatives, Kozushima is creating a legacy that future residents and tourists can marvel at for years to come. Tokyo looks a bit different now, right? Thanks to the persevering traditions of the past, sustainability has long been embedded in the city's culture. These sustainable ideologies still live on in modern-day Tokyo and offer unique perspectives that have the power to reshape not only Japan, but the world. During our adventure, we learned about Edo period ideals at bathhouses, experienced eco-friendly dyeing techniques, befriended bees atop a skyscraper, and even marveled at wondrous island skies. Each stop illustrated a different perspective of sustainability and demonstrated Tokyo's commitment to an environmentally, culturally, and economically balanced future. Speaking of the future, you may be wondering what Tokyo is planning in terms of sustainability. In our next video, we will explore Tokyo's nature-filled west and then take a closer look at its evolving skyline. You will also have a chance to gain insights from Tokyo's future generations and hear their perspectives on sustainability. Thank you for coming along on this journey with us. Next stop, the future.
See you later. じゃあまたね。